Si nos ta bon prepara, p'esei mes bo a wak esaki ke men nos hospital a keda drei normal pa duna servicio na pueblo di Aruba. E turistanan ta wordo transporta a traves di airport combina cu DOW cu ta cluster vijf cu ta encarga cu transporte den casonan asina. Ke men cierto momento nos procesnan a cana bon, solamente e parti di esaki ku por ta trese un spanto ku e no ta ta nesesario, si e ta ta nesesario. Pa motibu ku bo ta tin hende den nan ku ta ta birando malu, hinka nan afkoeling, e parti mediko ta chèk nan kinanan i nos tin un afsprak ku Rode Kruis, el a kompañá nos, bo a wak Rode Kruis tambe. Si en kaso e personal mediko di airport tin kansansio, Rode Kruis ta van op pa nos sigui duna e servisio pa garantisá e salud di tur hende, usuarionan di airport, keda garantisá. Esaki boso hasi hunto ku diferente partnernan, entre otro Cruz Corá, Mamira, Mabira EMS, diferente hendenan ku a hasi esaki posibel, pasobra e no tabata boso so, e tabata un esfuerso di varios instansianan tambe. Korekto, enkele ka nos no tabata tin leiding solamente di e operacionele team, nos a dirigi e operacionele team, pero e parti di veld i logístiko, CMO ta dis brinda e parti di materieel pasobra nos tine pa na nivel nashonal i nos a hasi el e uso awe. Rode Kruis ta pa bin vervang e personal di airport ku ta e parti médiko, ke men pasobra na momento ku a haya notisia ku promé ku shetor ta bira normal i ora bo tin ku kuminsá ku bo schedule di verfres bo hendenan ku ta bezig dunando asistensia. No lubida no, e trahadónan di airport mester a handle ongeveer 3000 hende awe i bisa nan ku e bo buelo no ta bai dor. Ke men bo ta komprendé e konsternashon ku ta ta tin na Bali den e kalor, ke men toleransia ta baha, ke men tin hopi faktor pa wòrdu evaluá i mi ta kontento kon e ta kanando. Ke men ya, e no ta un emergensia pa esei nos tur ta para akinan, e ta para pa e parti médiko solamente pa afkoeling di nos usuarionan di airport.